kto ma, baluje po Sopotach, a kto pieniążków nie ma, ten gnieździ się w namiotach. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. Pieniążki kto ma, ten leci samolotem, a kto pieniążków nie ma, ten idzie na piechotę. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. Pieniążki kto ma, szpanuje w Cadillacu, a kto pieniążków nie ma, zasuwa na składaku. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. Pieniążki kto ma, ubiera garnitury, a kto pieniążków nie ma, ceruje w swetrze dziury. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. A nam wszystko jedno, my mamy cały świat, bo człowiek bez pieniędzy jest więcej wart. Pieniążki kto ma, ten pije z lodem whisky, a kto przyglądać się ogrodowi, a przede wszystkim współpracować z kolejnymi zarządami. I tu z tego miejsca chciałabym wszystkim prezesom, zarządom, członkom komisji statutowych, rewizyjnej, rozjemczej podziękować za wkład pracy, ale przede wszystkim również chciałam Państwu z każdemu z osobna podziękować za to, że ten ogród jest piękny, naprawdę jest piękny, za piękne działki, nie macie się Państwo czego wstydzić. Praktycznie 30 lat minęło, znaleźliśmy się w trudnym okresie, kiedy trzeba nam, że tak powiem, ogrody przeprowadzić przez te dzieje przemian, prawda? Będziemy się starali, aby bezboleśnie, że tak powiem, przejść i jak najwięcej ogrodów uchronić. Kiedy będzie słońce i pogoda, pójdziemy se razem do ogroda, pójdziemy se razem do ogroda. Kiedy będzie słońce i pogoda, pójdziemy se razem do ogroda, pójdziemy se razem do ogroda. Będziemy se fiołeczki smykać, będziemy se ścieżkami pomykać, będziemy se ścieżkami pomykać. Będziemy se fiołeczki smykać, będziemy se ścieżkami pomykać, będziemy se ścieżkami pomykać. Kiedy będzie słońce i pogoda, pójdziemy se razem do ogroda, pójdziemy se razem do ogroda. Będziemy se fiołeczki smykać, będziemy se ścieżkami. Dziękujemy. Szanowni członkowie, Konieczyński i Wiesław Filcek. Zapraszam.
to najwyższe odznaczenie Polskiego Związku Działkowców. Serdecznie gratuluję i dziękuję za wkład pracy włożony w rozwój tego okręgu. W imieniu Prezydium Krajowej Rady na wniosek Zarządu Ogrodu mam zaszczyt wręczyć Panu najwyższe odznaczenie Polskiego Związku Działkowców. Serdecznie gratuluję, dziękuję za wkład pracy. Życzę wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia. Brawo. Uchwałą Prezydium Krajowej Rady PZD. Precz smutki niech zginą, wspomnienia niechaj płyną. Obsiądźmy stoły w koło, piosenką wesołą. Uśmiechnij się jasno, niech wszystkie troski zgasną. Podajmy sobie ręce w piosence, bo w naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byle pośpiew.
pożegnania to nie dla nas, o nie, jutro znów spotkamy się. Bando, bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, jutro znów spotkamy się. Niech żyją nam prezesi przez szereg długich lat. Kiedy prezesi piją, w gorzelni wódki brak. Niech żyją nam prezesi przez szereg długich lat. Kiedy prezesi piją, w gorzelni wódki brak. Gospodarzu nasz, ile wina masz? Bo jak wszystko wypijemy, co nam potem dasz? Bo jak wszystko